Treba zaboraviti neke dane, poneki prokleti vek, deceniju, koji su se kukaviće ugnjezdili u sat, minut, misleći da ih moje bilo neće osetiti. Intuicija mi je srednje ime. Njom ću se pozabaviti kad stanem naučnicom. Trenutno sam u stanju zaboravljanja svog meandarskog načina govora. Možda je to stanje plivanja, 4. stanje, 5. genetsko. Postoji li uopšte genetski kod pripovedanja? Treba zaboraviti one koji mi probijaju opnu jedarceta u kom se zove mir, spokoj, misao, kreativni haos, boja. Treba zaboraviti neke reči i setiti se novih. Treba zaboraviti one koji su prepunih usta ljubavi lomili svoje nesigurnosti, ego balone, onako baš junački, cipelom, kopljem, mačem, zavisno od veka u kom su me pohodili, na teritoriji neznatne površine, nezabeležene na geografskim kartama, koja se zove Jamana i vrlina. Treba zaboraviti svoje telo, jednog zimskog jutra tvrdoglavom silinom se vratiti u odmorom očišćeno telo ponovo leći, da bi imala snage za ispisivanje novih početnih tragova glaziranim geganjem. Treba zaboraviti spoznaje čovekoliko svetanstva, civilizacije koje su se iskrivile u ogromni olovni upitnik licemerstva, da bi mi se u kosu vratio miris dečje kose, ono tek rođeno srce, otvoreno za sve bajke sveta.